I dey 38 years and I dey into relationship with John for 4 good years. Hello guys, this is True Life Story with Libomo. I dey here with this girl. This girl story go touch una heart. This girl go tell us how she don take date boy now for more than 4 years, abi 5 years. The boy no dey talk anything wey concern marriage. This girl, she's confused and she need una advice. In fact, no be my mouth una go for hear the story. I go give her the phone now, make una hear the story from the horse's mouth. Abeg, tell them wetin you experience for your boyfriend hand. My people, my name na Jessica and I dey 38 years and I dey into relationship with John for 4 good years. Now I dey tell am all the time, this our relationship, where e dey go? I go tell am say, okay, make we go see your people or come see my people, but e no dey gree. Okay, now I come still see my friends or my family. E go say today, e go say tomorrow. Now I dey confused. I don't know wetin I go do. Okay, I get another guy now. The guy dey ask me out now, and he promise say, okay, he go marry me. Oh God, right now I dey very confused. I don't know wetin I go do. I don't just know. I just tire. Which kind confusion be this? My people, abeg, una advise me wetin I go do. Wetin I go do? It's okay. The Lord is your muscle. See, my brothers and sisters, I believe say una go learn from this girl story. How can you elope with a boy for more than 4 years? The boy is not talking anything about marriage. This girl now no even dey, according to her, now I believe say the marriage issue now don even tire her. At least make the boy go even see her parents, her mother, her father. The boy hesitate. Now, another boy dey one corner now wey ready, wey wan marry am. This girl say she confused. You no confused, na you no know wetin you dey do. Let me tell you, if na me, na instantly I go stretch this my long finger, make the boy put ring. My brothers and sisters, I no know this girl before. She DM me, na I locate where she dey. I no know this girl before. Abeg, this girl need una advice. Make una drop una advice on the comment section. Oh yes, so that this girl go take her decision, because she need una advice to carry on for life. My brothers and sisters, some boys are just wicked. You don dey with girl for 4 years, yet you no wan go see the family. If to say I get the boy wey dey wan propose to you now, wey dey plan say e ready to marry you, I for don cut. Wait o, this boy wey be say e say e wan marry you, so how you take know the boy? Na school we for meet o. Na school. Okay, the boy una meet for school that time wey una, that's your normal former schoolmate, abi? No, we dey the same catering school. Na the same catering school we go. Okay, the boy now, that time wey she dey do catering, she is even a caterer, she's a caterer. My brothers and sisters, abeg, make una share this video. Make una comment una opinion under this video. Point of correction, not all boys o, but some boys are useless. Oh yes, some boys are heartless. If you born girl, you go discover say your girl don dey with boy for house for more than 4 years. Yet the boy wey dey with, the boy no even dey plan or talk anything about marriage. How you go feel? How you go feel? You understand? So, my brothers and sisters, this girl story, I believe say una go learn from this girl story. Make una share this video. I rest my case.